lo fionga ele con telai fionga Sui Mamalu Palemene Samoa me se le Mamalu Samoa a fon tapu ai mai te tu lai malenganga falwal le nei taiao e ngoi faleo fa ftai le no mo le nei tau talanga fa minsta e ui lo onga tasi mai inga o tula fono tu mau ma o tatou lima futa ma le fionga ele Palemia ele nei taiao o le taitai o le malo o lo to e sea o no sailinga metangi e tunu mamau au talu talonga i tatou nofu te talo pea mo le whamalo longa mana le atua le na fionga e le taitai o le malo tatou talo sia foi le lofa o le atua se aso e toi taliu mai ai whanua o tatou wheiloa i manuia lau fionga le fofutalai o le so o le ulua i tau au fianga a le Palemene o le nei paia inga no na sumarwal ma mo ana tau anu manga whanga solo masani i e le nei tai a fau ai o le Palemene ua filfilia e pei o na tusi a au i ai la tunu e tātou te no fohia ai o lātou no foa e whaima o lātou sui e whaleo ma momoli o lātou finangalo le Palemene o le fono ao whaitula fono Samoa tātou foi na te tofi e Samoa e tai e tautua e pui le lumanai o le atunu i se amatanga fou e toi fau ai se Samoa e sili atu lona file mu lona manuia ina ua ngā lulue whenlangolango mai lona Palemene lau fionga le fonga talai mātou whātulou atu mātou whātulou le tūlanga whālupe lupe ina o Samoa o le atunu pele le tāpua inga lana fionga i le au mamalu le malo malau masiofu a fios sui o le fono sui tofia lau fionga le tui atua malau masiof lau sunga le mali toa malau masiof a lau fionga la ulu tia ma pisone malau faltua e fio tapua ia lana fionga i le whamasinosili ma le paia o le whamasinonga o ia lava ia wa ainga malatu tamba tama foi mainga tu mua mapule i tu au malataua ainga le taima le vao fonti e mai se tapu ainga te talo whaururungo e kale sia ke sano i Samoa aya au na whauino le tala lele i so se fata whai taulanga wa lo tatou soifua whale nganga e whawai ai Samoa i le tua le whangaluina voi le tāpua inga so Samoa i tawhai whia o le rarolangi o lo sila whonga tāpua i mai se la lātou te talo ma le tāpua inga a alo whaiva lau whionga ma le Palemene lau whionga le whongtalai le whangaluina tāpua inga na i tātou uso i se sai whio le whionga le konvansili tena ko mana marka peneta fio le fionga presidente o le senate senator ma le mauta o le senate fio le fionga le talai sui mamalu o le mauta o sui tainane famsinsili ma le mamalu famsilonga tuile mano sule valeo sua ma le vai fanua fo mai tulangi sa ole male na uniu sai lua fatu le motu to tol fale ula mo upu ya te el manu tele ma to fatu lo
o ia sau ngatana o Samoa e afu mai malai tele se ia pa ia filim putu tawilo ai manu o malo tulo na lava o fionga fong talai ua fa fitai mo le taulanga sitia le nei tai ao lo tatou viinga lava lea e fa ma ua lunga ina ai le suafa lo tatou watua o nolo na lofa lo nanga le lei i lana tausinga fa wau i so tatou tunu ma le Palemene lona se fulu valu tu mau atu ia te ia le viinga nei ma le fa vavau e o le fa vavau e lea o noa au whenga whangtalai e le toi alo ina i tua se ngangana awa o lea ua whaatino le whina ngalo Samoa e ala i le musunga lilo a le nganga pa ia o lea tua mautu ina mai ai lo lato whaatua tuanga ma wha moenga le lei uma le tatou taita inga e iai le nei aso lau whionga le whongtalai o tatou walawina o walawina mai le tua o le Palemene mamalu o Samoa i lana fono whaitula fono tofia i lau whionga o le taitai o le moto o le Palemene o Samoa ai ale alo wha o le moto o Samoa i tua ngai mo na taitai e meisi le whainga malo i le taitainga le whionga i le laul le li Palemia o le taitai o le malo sunga i le laul i le mali o toa o la taivao le uatea po la taivao Smith ma tau talitonu o tau whinga uma mai le atua e tauala mai whina ngalo filifili o Samoa o tatou lewa lauina e manuia Samoa le atu nu e whaavai ia te ia petai tau tala ma le whaaloalo ma le avatele ono lo tu foi le loma inisio tar sanga tau palota o lo ilumo o le whamsidonga talu mai le mai ai o le tatou whainga palota au au talu ai nei e le to siri la sa matu tala pe to si tau au le nganga whaafitai ia Samoa lan fifilinga ala le finangalo le tua le amana ia ai e le Palemene o le tausisi o le tula fono o manatu lau whionga le whongtalai ao no tatou whaaloalungia pea whanga solonga ma le tuto atasi o mata whaioi tawavi a le tutino le whamsinonga le ai fo le talitonunga i le alofa o le atua o le au mai ei se tali fi le mu ina ia manuia le lumanai tatou te oli whaatasi ai e malue o le sui fono le Palemene au whionga le whongtalai mai se whaafunga anga o Samoa ma ua mai tatou taualamanga o lea ua mata whaatino ngā luenga al tatou whainga malo fau o le amatanga fau o walawina leo le pulenga whatonu ina whionga i le Palemia whiwhiria o Samoa whai le whaivo le tautua e tautua e whaavai lunga o pulenga malo le lei e ala i le whaamaoni manino malehami o tonu a le atua ai ta pena i le loto maulalo ina ua tatou talia o mea uma e mai le atua e tautua e whaavai le atina e mahalosi o le tamawainga na ia whaatuma wina le tuputupu ae o atina e mawano tutusa o tangata uma e tautua e whaavai le whaatuneino puipuinga o tangata anu uma ainga a whioanga ala i le tepenanga tala whengai ma mautu e lango ai le soifua manuia tangata ina ia whaalau le leia ma ia manuia le lumanai e le nei foi taime i lau whionga le whongtalai whanga solo ai le whaatinonga tiu te tau ave o le malo
langa ini fa unga tala fengai tu so ana fa fa vai au au tele mol manui o Samoa lewa fatino fatu fala inga malo ya lele polo inga le al malo mol fatino ino tala le tupe ele nei ta au tu sai o ya inga fa vai o fala velave tu tupu fa fose Italia tu ai mana onga o le tatu tunu pe ona yai fasil silanga nei ta au nei fai unga sa fa vai ona o ituonga onga o tuma ainga ma le tulanga tau tupe e ao na pasia le Palemene me se leni uma mo le fain onga ina ele malo ia se au mo ngaluenga wa mata fa nga yo ina nei ina ia mautinoa e mafai ele malo ona fa wau ana mata fa yoi e ui lea lau whenga le whongtala i malu le mauta o lea su tolu su fulo o ki topa i le tausanga nei o lea wha mae ai nai le nei tala wha te tau o le tupe wha fose wa o le ala lea i le reitai au o le uluai tau au whianga le Palemene ina ia tu ina atu tala wha te tau o tupe mo le valu masina o lo tutoe o le tausanga wha le tupe lua o lua lima lua o lua ono au whenga le whongtalai ma le mamalu le mauta e le whaititia le tāua o le iluina wha maonia le mauta le nei tala wha tau o tū o tupe au le tau nu atu i wha iunga le nei masina o ki topa mo wha moe moenga ina ia mautinoa le wha au pea o ngā luenga wha tino le malo ala ia o nanga ese e talia tuai mana onga o nai o tātou tangata e au noa a se whaalawe la veina lau whenga le whongtalai ma le pa i o le nei mota teimi tā ua tele le nei mo i tātou o tai whitwhiria o Samoa a wā fwoi sa tātou mori mauma i le tele o whawhita uli sa tātou whengai ai ona o le tātou whewhuli tuai ala i le ese tātou talitununga au whionga whongtalai o te apo le tāua o le nei taimi i le talitununga se taimi tala whengai wa te tau o na whaalia ai lo tātou loto te tele loto ngata sitasi whengalenga le ai whemulumulu ai ina ia tasi o tātou talitununga fatino ai tonu fai unga tala whengai mo le manui o Samoa o whenga whongtalai e le ai se ngā luenga e sili atu nai lo le tautua e le ai foi se malosi e sili atu nai lo le loto tele e le ai se malosi e mawhai ai o no tātou tutu watas wanga nā o tātou whetali tonu ai i le loto ngata sitasi ina o tātou maua le loto mau lalo i le atua o le ona mea lau whionga le whongtarai se la sanga e iai le talitonunga e le mawhaia ono o se talitonunga whare tangata ai whaingo fia mea uma pea whai te tala o tau finangalo o tātou loto e fio ai te riso o le na mawhaia ti ngā o le whaolotanga mo tātou au whionga le whongtarai o le ano liu o le whamataia o le ano liu o le whamataia Samoa o le ano liu o le whamataia Samoa ai se a foi na finangalo i o tautua o la lango mai te sa o le whamatai lea e whatotonga le ano whale o le Palemene o Samoa o whongtalai o le mamalu lea e o le whesanga inga ma le whealo alo inga le nei ai tū malo mamalu o le atunu o whai ai sui mamalu o le Palemene o sui o Samoa o ai au o tusi au i ai tū malo o ai whatasi ma la lātou whamanuianga i le mana o la lātou te talo ma le tapu inga o le whesili o mapo ea
o mapo ea lea tali tonunga o tua ai lo tātou taini. Kau whengon whautalai, tātou te whesili e iai. E o te whesili e ia te ai. I le tua nai ai o whawhita uli, ma whawhati ata mai, o tātou wasa mai ai. Lau whengon whautalai, nau le loto. E te tau o na whanau mai i le Palemene le nei, o se Palemene mita ai Samoa. Ma vi ia ai le atua, lo tātou whawai ai. O a tātou ngā luenga, whatino i aso uma, whamausalia atile ele taltonunga o le mamalu o le atunu. Tātou whaiunga tonu, o le tātou anganga moni e lango ina, tātou whamoe moe me mosa Samoa manuia. Tātou te langona ina le oli marwhanga e tia. Pea li ua mutia, mafunga mata mo fie. E te tonga e pea, lava pea, e manuia e tupulanga le lumanai. Tātou tulu matai le lumanai. E o noa mani fe ese a inga. E nā o le tasi lava le awala e mawhai ai. O tātou loto to tele, e tau tua si o tātou atunu. E nei pai ngenga fou, e ele talitonunga, e le mo le malosi. Ai o le malosi lava ia, o le malosi o le nganga. Le nganga e tau tua, o le nganga o le tua. Ia vea tātou ma whai longa, o le whamaoni, whatino ngā luenga i le lofa. Ina ua tātou loto te tele, whatino fina ngalo le tua. Manuia nao Samoa, lo tātou loto i le wala wina, ina ia loto e tautua Samoa ma le whamaoni. Tulou, i le awa ia e laupua tamu whainga. Ai o le whaiva o le tautai, o upo masani. O le safo lau o le tātou Palemene, e tila i le tofa. E tau mua i le whautanga, a e to'o i le fina ngalo le atua. O le tautau le maulna. E maua whingota mo le whaiva, o le pura whaitonu. Pea whai mapo, mata whai oi, le matai tu al Palemene. Le whawai siri le nā, o whainga wha tema kalasi moni le nā. Tātou te wholau ai, mol manuia o Samoa. Samoa e le atunu pele, whawhitai lo titi whaitama, i lo whina ngaro whapapale. Whawhitai sa iri le atua, e ale te talo. Au whengai, i tātou tunu, wangai se ngasi a malo. O le upo moni, wo uto ngā patia, wo uto wololo ia, a walu to whamoe moino no tai, ia mau se Samoa fide mu. O leo mato se e atu, e tu so lau to whainga whiwhiringa. E o te talo i lau Palemene, i alo whangia. O tātou tu watas, o mato tau o veina, lui tau, o le whausia ina o se Samoa manuia, o le fide mu. Mato te matua, mato te matua tarisapaya, sao tā ua o se tātou tanu. O mai le taime, whausia ai so tātou, ke so tanga mautu, e tu whatasia ai ni vaenga, na vai ina ai lo tātou tu whatasi i tona. O te minei, o yo tātou lunga, matawhai oi, le tu e whausia whatasi, Samoa, lau whengon whautalai, Samoa o le atunu mamalu. E mamalu ane taulanga, e mamalu ane tapua inga, e whai mamalu ane whaiva. O le talo le nā.
Nuia le faiva le Palemene le nei lima tausanga. Nuia tele o Samoa le tunu pele. Fa tai tele la ufenga le fontalai mon matu avanoa. Nuia tele tau manga o le Palemene le nei aso. Soifua.